Hola mi gente querida, buenas tardes, bienvenidos, espero que hayan tenido un buen fin de semana. Aquí estoy otra vez para enseñarles un poquito de inglés. Hoy vamos a aprender el verbo ser, el sonido de la letra D, nuevo vocabulario, colores y vamos a seguir repasando los números, los vamos a decir y también van a ver cómo se escriben. Good afternoon everyone, I hope everyone had a great weekend. Today we are going to be learning the verb be, the sound of the letter D, new vocabulary, new colors, and we will continue learning numbers. Okay, so let's move on. Bueno, entonces vamos a aprender. Vamos a empezar a aprender con esto. I am Liz. I am Liz. He is Jake. He is Jake. Lo que yo les dije es que yo soy Liz y que él es Jake. Hoy vamos a estar aprendiendo eso. Vamos a empezar la lección con cómo usar el verbo ser. Entonces, como lo ven aquí, esto es algo muy importante. Por favor, repásenlo, escríbanlo y díganlo conmigo. El verbo ser, cómo usarlo. Aquí está en la forma singular. I am a teacher. I am a teacher. You are a student. You are a student. He, I'm pointing at Jake. He is Jake. He is Jake. She is, ella es. Así que ustedes en casa, si son una mujer, entonces ya saben, she is. Si ustedes dicen, ella es un estudiante femenino. He is masculino. He is, él es Jake. He is Jake. She, mujer, femenino. She is, ella es un estudiante. Ella es un estudiante. She is a student. It is a purse. It is a purse. Es cuando hablamos de objetos. It is. It is a marker. It is a marker. It is a purse. It is a purse. Entonces aprendimos el verbo ser en singular y por favor se los escribí. Practíquenlo en casa. Lo vamos a estar practicando mucho más en la clase. Y no se olviden, I am Liz. I am a teacher. You are a student. He is Jake. Okay, now let's move on to new colors.
was easy. Now we are going to move on to the numbers. Numbers. Vamos a practicar los números. Entonces, ¿se recuerdan de cómo escribimos el 20? 20. Y después, solo cuando ya sabemos cómo trabajar con los números en 10, se nos hace mucho más fácil escribir y decirlos. 21. 22. 23. Solo vamos a llegar hasta el 23, porque ya los que siguen, ya ustedes dicen 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, and then we have 30. Después del 29 ya sabe que viene el 30 y ya hacemos lo mismo, entonces decimos 31, 32, 33, and then you just go on 34, 35, 36, 37, 38, 39, and then we have 40, 41, 42, 43, and then you just go on and on and on and on. 50, 51, 52, 53. Then we have 60, 61, 62, 63, and then we have 70, 80, 90, 100. Y después de el 100, entonces ya tenemos 101. 101. ¿Se dan cuenta? Entonces así solo siguen. Ya después en el futuro vamos a practicar también los 200, 300, 400, miles, pero como les digo siempre, vamos poco a poco. Así vamos a llegar. Bueno, ahorita vamos a practicar el sonido de la letra D. The sound of the letter D. D, D, D. Do, do, do. Muñeca. Drink. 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 Bebida.
¿Se recuerdan? La semana pasada practicamos cómo escribir y decir coffee, coffee, cup, drink, bebida, bebida. Alguien muy importante en nuestras vidas, Dad. He is my dad. He is my dad. Él es mi papá. Dog. Dog. Okay, great job, guys. And now, como siempre les tengo aquí, como dicen, un disco rayado, pero me gusta porque así vamos a seguir aprendiendo los días, los meses y los números. Por eso me gusta hacer esto siempre. Así que todos los días ustedes lo van a ver, todos los días que yo ponga un video, porque nos va a ayudar. Aquí también tenemos la palabra date. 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 Today's date is Monday, January 27, 2020. Today's date is Monday, January 27, 2020. So we learn date, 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 fecha, day, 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 día. Okay, guys, I think we covered everything for now. Don't forget, he is Jake. Él es Jake. I am Liz. Yo soy Liz. I am a teacher. You are a student. Student. Practice, please. And thank you so much for everything. Thank you. Gracias por todo, por su tiempo, por querer mejorarse. Because it makes me happy. Me siento contenta cuando gente se quiere mejorar. Por favor, un saludo muy grande para todos. Besos y abrazos como siempre. Cualquier pregunta, déjenme saber. Yo seguiré trabajando para que aprendan y para seguirles enseñando. Nos vemos otro día y que tengan una semana increíble. Adiós. Bye.